euros, 8 euros por lo menos para coger el bus o lo que sea, que me he quedado aquí. Nada, y no tengo tío, cómo siento, volver. Tío. No ¿Seguro? Seguro, tío. Mira, voy a mirar qué hora es, a ver. ¿Qué haces, tío? Hostia, pero si tienes la cuenta blindada, tío, ¿cómo ¿Qué que no me me has vas hecho, a...? tío? Acaban de hacer un piso y tú me la estás cobrando, tío. ¿Qué te pasa? Pero te pido nada más 10 Me da euros, ¿no? igual, tío. Ahora, ¿cómo voy a coger yo ese dinero? ¿Me lo vas a dar sí o sí? A mí me da igual. Pues mira. No, ni pues ni nada. A mí me lo vas a dar. Ahora mismo me vas a taxi. dar el dinero. A mí no me da igual. ¿Qué has hecho, tío? ¿Cómo lo has hecho eso, tío? Mira, tío, que me acaba de llegar, tío. ¿Por qué me lo has cobrado, tío? Porque no me has dejado los 10 euros, tío. Pero te estoy diciendo que no tengo. ¿Tú qué quieres, tío? ¿Me lo estás cobrando tú de la banca o qué, tío? Me acaban de hacer Mira, un piso y tú... ¿cómo hacemos entonces? Va. Me lo vas a dar en efectivo. En efectivo, no tengo ni un duro en efectivo. Que me da igual, me lo vas a dar en Si efectivo. tuviese algo, ya te digo yo que no te haría la jugada del hacker. Que a mí me da igual ni hacker ni hostia, yo lo quiero en efectivo. Yo lo quiero ahora mismo en efectivo. Pues no lo tengo. Yo ¿Cómo que no lo tienes? Pues vamos a tener un siento. problema tú y yo, Pues si vamos a tener algún problema, mira, píllame mejor.